Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst i channel yeah of course namuntlha ta kha hi vulavula hi power ya Gagash hinkwenu hi aware guys ha loko swi fika ka tigigi ne whether you like Gagash or you hate him let's just agree guys ku xi strong swinene and when it comes to gigs mi swi voni na na recently le a Monte Carlo loko xi ndle yini a power yi kona na mina swi admit-ini ku is very very powerful so namuntlha kha hi hlamusela ku power ya kahle kahle i yi kuma kwini i sungula a deny the first matter. Un'wana ka Gagashi u famba tin'anga hehe Gagashi u bohini a ni bohangi. As you can hear hayi hi loko kaneteni the first claim yo a nga va a bohini because ku na some level of power e was hi hleketeni loko e njhe xisa leyi a xo khendla or something loko swi ka ti-gigs and stuff like that so i loko kaneteni ka that point ku a nga bohangi hi ku power yi kona na n'wina ma swi vona ndze ku endla video previously la ni kha ni ku maybe there's some chances yo e xi nga xi pfale Limpopo loko swi ya ka xonge rhangani because ha swi vona ku se a nga ha ri ku buka bukwini na laha xi nga kona so swi tikomba xi na power swinene when it comes to gigs yeah so ivi ya continue of course a hi hlamusela kahle kahle why swilo sweswo swa tigigi swi famba kahle o endla yini kahle kahle. I take good care of my ancestors. Sweswo ya mpundzu loya ya ku va pfuxeleni. As you can hear i ri o phahla so video leyi it was around 4 to 5 loko na Facebook ya bora laha yi kombe nkarhi straight it was around voma 4 to 5 somewhere around there a ya ku phahleni tanihileswi mi swi tiva ku gigi ya Gagashi yi le ku teni ya birthday celebration ya yena yi ta va yi sukile swinene yale poster yi ta yi kha yi ri ku teni hi ti 27 ta May hi swo sweswo yi ta yi sukile swinene hayi se tanihi sweswi gigi yi nga ku teni the whole entire purpose ya this live a ku va a hi komba ku hayi i ta a ri busy le na ti-ancestors ta yena kha make sure ku tiyisa tiyisa swa yena ku swi kota ku va kahle. Ni ya pfuxela ti-ancestors ta mina living alone a ni rhambi munhu mhani va koho a ni fambi na munhu ni famba ni ri one going alone leswi lavaka hi mina swi lavi mehe a swi lavi mhani swi lavi mehe. Yeah, as you can hear so yale belief system ya Gagash i ri o phahla swilo swi famba kahle hi leswi a endlaka swona ku na different beliefs a ku na munhu la nga ta blame ku i believe yini. Even na loko ku ri ku vanhu they are no longer existing but they are in with you in spirit that's what I believe it. Yeah, in overall loko n'wana a va kha repeat the same thing ku kombisa ku yes yena i believe ka ti-ancestors even though of course ku va ku ri vanhu lava nga lova yena hi leswi a believe-aka swona yeah so that's it in overall ha gigi ya Gagash as you can see ta yi ri ku teni kwalano ha loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.